Anu, tiang ngawag keris, yo milu ngawag keris. Tiang anu, satu kalau nguang yo. Hah? Yo, dong, pijak-pijak, dong, turun tiang, eh. Nyén pijak-pijak? Yo, né wani né. Yo, nyén. Yo, né wani né. Mat sira né ngawag to. Eh? Ih. Ajasan belog déwa né mapunya. Dadi sada sing putran sang nata ratu jatiné déwa. Sing tawang matakon malu kenalan malu. Dah malu-malu cang miagané kabang contoh panjang-panjang ibuné dini, ha? Kéné, kéné, kacontoh, eh. Aja, eh. Cang nyajang saja belogé mapunya. Malu. Hah? Nasi welang, nasi welang. Welang nasi, itu. Iya. Yén sing pelih ban ibu narka, Déwa, uling jagat Kuripan. Gumanti patut pisan. Semeton Déwa né. Niki siapa niki, Bu? Né sing jadulan tua. Niki rabi ya, Bu, ya. Semeton, semeton, lén mémé, lén bapa. Misan, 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 misan. Misan, misan. Ya, pai malu mau minton. Cang mau minton aja, Pak Déwa. Eh, inget-ingetang déwéké. Yén sing nglamaka masuluh di panyuné berek. Nggih, Bu. Cara, eh, eh. Ibu, ibu, liang nyen tuh. Ampun, ampun. Ampun, ampun, Ibu. Doi, sana Ibu. Nggih. Cara klopé ngejemuh begitu. Nggih. Jotan begitu. Kéwala di depané jani cening bagus, Déwa. Buka kagiat saja, Ibu. Tumbén jani Déwa rauh tangkil marekapining Ibu. Ada lakar raosang ya tetunas Déwa marekapining Ibu. Niki, amit atur niki ya. Éné, éné, éné. Niki ya. Ora beda Déwa ya. Cek, cek. Artinya nyenek, nyenek, nyenek. Sing jangan mendadak. Nah, kok nostalgia apa jani? Eh, cara pertama kapur barus doang. Oh, adi cara kapur barus enak. Kapur barus kan enak, Mi. Mi, ya coba kalau ngajak nunggu nyablang. Nyablang. Nyablang mati, bener. Nih, tadi sing Mi kan buat ini. Apa, Bos? Begitu. Ada dia mentut. Oh. Asapuniki, mangkal ibu, titiang contoh ring lingsir, mangda ngrauhin karya kerja guna. Yén asapunapi sané wau. Karya ngerteg linggih di dapur, nggih. Pisan. Yén kéto sedeng malapesan, Bibi. Nih, Pang I Déwa pedas nawang, ibu nak maan masih undangan. Oh, boleh, boleh, boleh. Nah. Ya, sapunika nggih, sareng-sareng menika. Kéwala kéné nih. Mangda garang tangkang kéné suba peteng guminé. Yéning jani lantas I Déwa majalan, pastika menék pang tepukin Déwa. Buktiné jani Déwa kanti mai. Sing ulian jelék pamargin Déwané, pamargin Déwané. Kamu kedok terus, né jani kéné san. I Déwa mararepan dini awai, bin mani lan bareng-bareng. Semengan mawali kemu kedok. Yén kéto kéngkén. Yang milu kemu, yang malu milu undangan. Eh, I Déwa nunas. Palungguh Cokor Ratu Agung. Mriki mrika titiang ngruruh pamargan Palungguh Cokor Déwa. Mriki ring Jaba Puri, tenang. Paman. Inggih. Paman Agung. Sapunapi, Ratu Agung? Ngerti naé bedik, Paman? Sing Paman ngerti. Dados pasiosan, tata wedangan. Nénten kamanah antuk titiang, pinaya seselehan kadi mangkin. Ngerti naé bedik, naé? Inggih napiné, Ratu? Kudang tiban suba ngelah batu. Hah? Kalau masa tiban ngelah batu, Paman. Inggih katingal antuk Ida Ratu. Benar. Pikayun Palungguh Cokor Déwa kadi mangkin. Sing masih Paman ngerti. Nénten. Magalang-galangan Palungguh Cokor Déwa, mapica baos ring sikian titiang. Ngudiang lengeh kéné dadi ngelah pangabih. Yén bondo bang kelek. Mula seken-seken Paman sing ngerti, Paman. Nénten kamanah antuk titiang kayun Palungguh Cokor. Eh, Paman. Inggih. Yén minal gamanya gelah ragan gelahé, Paman. Satmaka ya i carik, satmaka ya i tegal. Bang. Lo masuk tiban cariké tegalé sing mangké nak kéngkén, Bang. Sing masih Paman ngerti. Pikayun Palungguh Cokor Déwa kadi mangkin. Dot ngelah ngalih penyakan. Ba Paman ngerti. Ba Paman ngerti. Pikayun Palungguh Cokor Déwa, mangda ngemulih kabaos penyakan. Benar. Yén dados lungsuran titiang ring Palungguh Cokor Déwa, sané kadi asapunapi kayaksan Palungguh Cokor Déwa? Penyakan né dot ngelah sing jadolé, Paman. Bang siteng. Bang gedé. Malih. Kumisné tebel. Bokné mariri bondéng. Kulitné selem. Duh, né dot ngelah penyakapé pang Paman nawang. Waduh, kamanah antuk titiang pikayun Palungguh Cokor Déwa. Suba Paman ngerti, né? Palungguh Cokor Déwa ngasang kabaos penyakap. Benar. Mangda polih ané siteng. Sané makumis. Sané mribondéng. Nah. Patuh sakadi sikian titiang. Oh, ya ngerti, Bo, ya ngerti. Waduh. Waduh, Palungguh Cokor Déwa maosang kadi asapunika. Inung dia Paman ngejer? Titiang uning sampun wénten manahé ngayah. Wong sisi tulangé. Nah, kanggoang padidian, ngepemit padidian. Jadi kemudian tumbén makemit di jaman gedong. Kalong-kalong belum gitu. Koyong. Koyong. Ini Indonesia ini. Ngapa ya salahnya? Wah! Woi! Kéné ada raksasa sing ada inget pungutné. Woi! Woi! Ngomong, ngomong, ngomong. Ada, ada. Woi! Bawa lain. Nih, do cang udah ke sini cang makemit, yang karakteran tidak dua kuat. Cut! Kemudian sing ngeling dini di jaba. Sing kan? Banyak. Apa né ngawinang sing dadi pulas di? Wau wénten raksasa. Raksasa apa? Ada mecalit tuh ada sengap gitu. Raksasa. Raksasa. Ini, Bu, majanah peot, ini, Bu, punya tangan. Oh. Ini punya nih. Ngejar, ngejar. Apa nih ngawinan sing ngejar? Nyap. Nyapa? Ngoyong ya. Tapi niki wayah kalau nak wénten, nak sampun bangun nih. Sing ajak adi nih mai. Ini ngoyong ya, apa pendidikan ya. Sing ajak adi sih sekan mai. Ini roda lima nih gitu, gitu. Oh, gitu, gitu. Sing bangun engkén, yang penting kalau nih engkén, nah. Yang penting lu, jangan bangun nih. Oke, Pak. Orang mundur nih, gitu. Oke, Pak. Pak. Ya. Sing ngoyong dini di jaba. Nggih. Tepukin raksasa gitu. Oh, wau panggih titiang raksasa. Oh. Nah, titiang ke bedongan mana menjelak benten. Oh, bedong belah. Nggih. Bedong aku dah, belum aku di kawan kolam. Benten, makin kau ulah titiang udah tuh. Atuh raksasa lah. Dini sing ada raksasa, sing ada gumi léak-léak, dini nak gumi aman. Sing ada mau gedé-gedé lampu, nak ada bani léak main. Udah ada lagi. Wénten léak lampu, wénten lampu. Léak lampu? Pasti nih ulian seduk pasang cine nih. Do mawinan kangin kau raos kain nih. Nggih. Mau ayo gua malu di kerandanya ada bas barang, ada bas kuping, ada. Mau ada bubuh. Ah, tolongan bayi nih. Ya bubuh, jangan, jangan. Ya, ini tapi kalau ini. Napi di jalan harus makamit begitu. Ongkam dan sekali rekoripan jak tes hijau kenang hijau. Ci ngawi-ngawi, ya, Ci. Nak sasih jani léng. Tawang sasih kapan jani angkat baca bumi panas, Pak Ro. Buminya panas, malu kan kopi aja besik. Udah kok Indo ya, sing maksium gitu. Oh, kita nih. Oh, mau nang kayak buku mana? Kayak buku, bukan cok, pakai. Biar siang aja ada orang. Inget gak inget dulu kami. Mau ke Oh, manah titiang. Mangkin jagi mapamit ring adi niki. Jaga nglanturang perjalanan titiang mangkin ke jaga dulu. Peteng nih, peteng tinggal nih. Ben nak ijapan barong, manggo, manis semua bareng-bareng nih. Jadi nih, ada nih, raka raosang iku marep kapining déwa nih. Ini napi? Ini anu, gitu, apa dan itu, anu, Dia napi, napi? Aduh, ibu sungkan nih. Kadi puniki maosang sungkan, indayang becik-becik. Napi puniki, napi sané arsang ibu? Sungkan ibu né rahat pesan né. Kudang dokter, kudang balian, kadén teka mai ka puri, ngaturang ayah marep kapining ibu. Sing nyidang, ada nyeger anak apa sih? Saiki titiang kan uning napi, Bu? Ampun, ayah. Ini ya, ya. Nih. Ya. Nah, uning kletak ibuné nah suka tawang. Ibuné nah sungkan nih. Saja ya jalanan ibuné kéné gedé. Kalau sakitnya aku di sini. Sané pikayunin ibu, sané arsang ibu napi? Ubah adi déwané. Sampai itu napi menangis di siang? Nah, ini. Ibu liu sing ngidih nih. Nggih, napi? Dia ngidih liu-liu sing maguna. Nggih. Jani bedik ya. Nggih. Nyai Déwa. Nggih, baosan tuh nang kene ada titiang. Bang ini ibu katrit kan, kan? Napi? Napi ada cerita nih, kan? Yuk, dan kemana titiang ibu? Masa I Déwa sing nawang? I Déwa lanang, ibu. Bang, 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 kacret tangga. Yang sampun, biar rapi, ibu, ibu, titiang. Apa jadi Déwa ngelah rabi, ngepel apa dia, masa sebab? Yang tiosan ring punika pikasan ibu, keni anu titiang malaksana ampurayang pisan. Nah, nu né dodang ibu, jadiné Déwa ngéngkén. Kéwanten titiang ten prasida pacang lagi. Nah, ini diolah saja nih. Yang kali puniki pikasan ibu. Iya, Cik. Mau panganan yang ibu. Makin dari mau pamit. Woi, rano sana. Udah suwe-suwe mriki. Nggih. Wénten kakauripan ring dané Gusti Patih. Ya Ida katunas kénkén ja padadiné. Pamargan titiang wantah ring aji, kan ibu malih. Aji apa aji, nggih. Li. Nggih. Iya, Li. Nganteg mangkin ka taman. Taman? Ada beli uning. Dia bareng ke taman. Aduk-aduk dia jemur, nggih. Aduk-aduk. Cici anak ngalih pengalaman. Berdua kali pengalaman. Ayo, berhenti. Mukul-mukul awak cenik, goblok, wéh. Nah, dadi peniuan mula pantes matur ngayah. Kemudian dia ada yang becik. Nah, mereka macam-macam, jam-jam. Woi! Begini. Nyanyi. Nah, né rabéné satu-satunya. Né gara-gara ayah main. Oh, Beli. Sinah ya ningeh. Lakar ngaturang ayah. Bang apa nyuh? Bang apa busung? Lakar ada karya berapa, Mbak? Nah, kemudian né main milu. Ada-ada. Cek, baju. Aduh, aduh, tiang sing milu-milu. Hei. Aduh, kakak ini tiang sing milu-milu. Dé bayuné no. Agung pejarakan, Nyai. Koné dini Nyai dadi tedung jagat, dadi praratu koné adané Nyai dini. Dong kéné Nyai nganggo bikas. Songah timpal sing duga ban Nyai nglaibin. Eh, nén malu. Éngkén? Songah timpal. Eh, nén jani perang padingehang agung. Sing jani ngrebutin songah timpal. Nyi ngrebutin songah timpal. Patuh cara cang. Gigi kan nenek kan matan ibuné lah. Suba pelih. Nenek masih matan nyainé. Oh, nyi nantang waké. Nyi sing ngelah mata. Hah? Né pinaka rabin wakéné sing demen kapining nyai. Li. Né mangkin sampun buktiang. Tresnan beli ring si Kanjeng. Mari ajak mana punika. Jaga ancuk. Mangkin, mangkin. Mangkin. Beli mungkutang mungkin. Mangkin. Tawang asan pelek kalau ini itu. Jaga ancuk. Wéh, jelema dua iba. Bagas waké ngraos kén iba. Makan. Makan. Beli Agung. Iya, diastungé mangkin titiang ngemasin padem riki. Gumanti titiang padem ring tangan beliné. Gumanti nika sané gumanti ulah tiang titiang. Sadéréngé titiang prasida nyarengin beli. Beli Agung. Mirib tebel sesabukan ibané. Kandugi waké masomah aja iba. Jani mirib suba punah. Mayan waké ngisap. Nyén iba sujatiné, ha? Wéntené beli kadi puniki, sangkané pangékan-ékan agung pajarakané. Siap, siap begitu. Jangan, jangan, jangan. Kalau akhirnya kamu nih, belum. Né, polisi satu-satunya né jaga nyolek, ya. Dan salam beli pas pakai meraosan riki. Yén gumanti ledang kayun beliné pagi madang sikiang titiang. Titiang misadia, durus-durus kalian beliné. Jaga aja titiang. Mungkin Ratu, Ratu. Duaning sampun majanten kadi mangkin, dunan-dunanipun Prabu Pajarakan sampun lipih kadi mangkin. Rejang Ratu kasalekan, banggiang titiang muputang wicara puniki. Nggih, mangkin. Kali makejang medék jani. Kenehné dadi apa? Kenehné dadi badé tumbang selikur. Siwa emas, jaka tungul, kuluk bengil, pesuang jadi waké kang arep ukudané. Yén mula saja Nyai Prawira nyidang nyekang mesir rupa, diarep waké silak. Wénten. Énggal.